Ida nga rin irugi nga iba sa papagayam na ito'y lagip tinapalabas ng pagayam tinga Seni Itilawag City. Sa gordahan nga rin surat ni Seni. Dear Manong Nemi, agsa sa ebektirik na tikaon gak Manong Nemi. Gapo ti agdama idi nga paspasaren ti biag mi, ti pamilya mi. Nangro na kasla makidkidtis ti pusok no makitak ni Arnel nga nakasarukod ti maysa nga saka na. Asaan nga makapan iti kayat na papanan no awan ti sarukod na. Dati nga bus driver ti asawa. Nakananad nga maneho dinaamot yung minumi ti arak kan saan nagsigsigarilyo. Ngem, naidong par ti turturong na nga bus iti poon ti dakkel ga akasya. Kaya't nalaing hindi Manong Nemi nga saan nga mapalidlidan ti ubing nga biglalatan nga nagpateng nga iti kalsada. Awan ti pimusay kada hindi nga aksidente Manong Nemi ngem. Ti asawak ti napakaruan tanarim it daking kanawan nga tumeng na. Iso akabilitan nga ginuped da iti nga 20 tumeng na. Manibudi din Manong Nemi. Panagtaraken ti manok ken pato ti obran ni Arnel. Nakasaysayat idi ti biag mi Manong Nemi dualaeng dagiti anak mi. Nakananama amay kan mi ida tinaranyag ang masakbayan. Adamat ornong mi idi nga miniinot nga naibus sipud sa anin nga makapagmaneho ni Arnel. Kaya di tagturpusin ni Junior nga inaunami ti high school kapilitan asaanin nga college. Maluksaw ti anak ko Manong Nemi. Ngam siyak ti nakisasarita kini Junior. Sorry anak. Ore kasano ti ayat mi kini papam nga makabagbasa ka iti kolehiyo. Awam met ti maramit tayo takas jemet ti kasasaad ni papang mo. Manulaeng met ti maganan siyak nga mapan sumumbulat iti ilakok nga bibingta sa amit nga kanayon nga agaramid da. Kinunak idi Manong Nemi nga inlawlawag iti anak ko. Asang ko may linged iti panaganek-ek turiknak. Saan ko may linged Manong Nemi iti panagarubos dagiti luwak. Amang gubuay kadagiti anek-ek ken saning iti kaungat. Tulungan ni Papa mga agtarakan ni Dingwen anak. Tano adanton maurnong tayo. Agbasa kan tumatlang anak. Kinunak ngayon nahyon kat inarakop ko ni Junior. Inarakop ko ni Junior nga kakaasimat idi nga mangtertered iti anek-ek. Iti anek-ek na imbaglakid din Manong Nemi tamaawatan na tegdama idi nga kasasad mi. Uwen mama, awan ti pagtanangin nyo. Maawatan kayo. Kasi may sitwasyon ni Papa. Kailangan ti magdanagan nyo mama. Tulungak ni Papa. Tumulungak kada kayo. Nimat Gigi nga inaudi mi tinagtuloy nga nagbasa ti 4th year high school Manong. 4th year high school iso na idin. Kaya tunggal panunutan naman siguro ano kasta nga latan no kastulatan ti kasasad mi. Ang mga no may tulad tumet iso na iti kapsat na dinantumiten na matapugan iti kulehyo. Met lang arod Manong Nemi ti asideg kumang kabagyan mi amang tulong kada kami. Agpabada kamat amin asang kasapulan sang kaapuyan na kunada. Ket tunggal dumteng tirabi nakaturog ton nagdiduwangan nakmi. Ngem siriing kam tupay laeng agasawa. Mangmangig kunto Manong Nemi digiti anek-ek ti asawak babaen kadagit na uuneg na sannaay na. Mambarak tumeten narakupin isuna. Nga butamok nga pampanunutan natin kasasad mi. Arnel, take it easy. Saan natin nga babayaan niya po Diyos? Di mo na ipampanunutan natin kasasad tayo, okay? Mangasin na po Diyos. Saan natin nga babayaan? Mangantay mo iti mamintanlo iti malem. Saan lagi di saksakit? Awan lagi di saksakit kada tayo. Tilaglagi pa yung Arnel. Ad-adupay dita. Itinarigrig at tikasasad na.
Dua lang di kita nagta. Seni, no sa anak ko mga nagbalin nga inutil. No sa anak ko mga may sang inutil. Hani, saan ka nga inutil? Di mat lang may sakam ka tinapukaw mo. Adamat sa rukod nga kasukat na. Pampanunutik di kita nagtahit masakbayan ta. Agkararag ta kinapod Diyos arnen. Nga sabi ko matandam, gasgasat tayo. Gasgasat yun kini Junior ngagtarakan di dingwin. Nga dam, at ako mamat nasiyat, ti panagpuspuso na tumulong, iti panaghadal da. Nagbalintamat nga na siyat, kan natulong iti pahadat nga tao sang kadi. Iso nga pacheck. Pacheck Arnel. Nga dan tumit la tao nga umay mangtulong karata. Kinunak banong nemi kadadadamanen nga mariknak tinaunag nga sana ay ti asawa kat imirot ti arakop ko kenkuana. Sakwid niya sa deg, dagiti bibig ko'y tinapahag na kat inyarasas ko. I love you. I love you, honey. Nagsikig asimango kanyak ti asawak sa nabinalas ti arakop ko sa nainagkan itinapaot dagiti bibig ko. I love you too, honey. Kadagyaman naman nakawat ka. Alawin, agananos tayo. Pacheck na saan na tayo nga baybayan ni Apo Diyos. Ket kadedi nga rabi, manong name nga panagsastrita mi apin naging narakop, apin naging nagek. Uwan manong, kendi pa nagibang ati asawak, nga saan na tayo nga baybayan, saan na kami nga baybayan ni Apo Diyos. Bimara tirik nami manong. Kaya warin no kasano tirigat, uray may sa tisaka, wano awan ti may sa saka ti asawak. Uwan, kasi na nagsubli kami. Iti kinabara, ti ayan-ayat, ti tunggal may sakararan. Uwan, uray no dadakelen, di kiti anak mi, uray no sang-sangwen kami, uno sumangsango kami, ti krisis, akasasaan ti biyag. Maripatan mi, tanyaman na problema. No agmay-may sa ngagsabat, tinabara nga rik nami, nabara nga ayat, napudno ayat, abang itayok ka na kami. Itinaksak manong nemi. Agareng engak to manong nemi no agkanat tenged ko tibarokong ko. Agareng eng tumet isuna ni Arnel no siyak met sumumbalat nga umarakop ken kuan. Arakop ken arakop, aprus ken aprus, agek ken agek. Ini panagmaymay sa tirik nami. Maitayok kami tinaksak. Apagapaman nga malipatan mi, di kasasaad mi. Masapa kam to nga agring, amang isagana kadigdi kasapulan mi, manong nemi. Asikasuan tumet, dagiti agama, nga Arnel ken Junior, dagiti tarakenda. Agagadang kam to nga mamigat. Sa kam to agadan ken ni Gigi nga agpaili. Mabanto agbasa ni Gigi kat siyak, inagtumet isursur, ti angkat ko nga bibingka. Iti balasyo ti karayan, iso tirantak nga papanan. Iti dahi nga bigat manong. Uwen manong nemi dahi tamanin ni Seni aglaklakot bibingka kunada. Naganarkid di ati bibingka manong nemi nga lakok. Tanaimas manong nemi nalaing ti para luto. Iti babang ko pagkang angkatan. Seni, bibingka man! Basitan ti lakok a bibingka idi tamakadanunak idi sukik nga bakit. Ngakangkanayon lahat nga gumatang basta inaklakwan. Nembaga, malam yun na. Ay, siga kayong Seni. Isumit lagayong nga malangab kumanin ti imas ti bibing ka langaw. Agay magore ka. Apay nana. Nabay nga di ka imayin na malasan ko. Ay. Mabahanag man kami sa bali nga lugar, nana. Sa amit nga mga isang lugar. Narigat mo tanong kanahin dito, baka mauma kayo. Hanggang mga mauma. Itawan ta. Itaman lang nga maramanak man ng tinaimas gabibing kahalako ma. Ay wag gayam. Ti ayan di ising. Ising ko na yun na. Uwen, amo nagbaling nga suki ni ising. Api ni ising. Ay kikapoy.
Inga sa jayan data da sa nga ilid ang nagkapudya Hawaii. Taga Claveria, Cagayan da. Ay may da dito ilawag, kabagyan da nga ron ni ising. Inkalakwan ida marasan ka. Baka gumatang da amin, umunog katangin da amin da kita na bati pengalakom. Kanay, kapata Hawaiiano da. Baka no, papatpatang da ka, tidulian. Napanak nga rod itimbaga ti sukik abaket manong name iti balay damang ising agpaiso. Ginatang da amin manong. Sa da inyawis kanyak nga makipangaldawak ton kadakwada. Agasawa kanadamay sa nga anak da ti sa nga ili ni mang ising medyo natainganan ti lalaki. Idinto ta ubing kanapintas ti babae. 5 kanon nga tawen ti anak da nga ni Arnel. Manong name Arnel? Agkanagad da iti asawak. Uhin. Imis samak manong name iti agkanagan da tilakay ko ken ti ubing manong. Edgar ti lalaki idinto ta Karen ti babae. Ay, Arnel tinagan ti asawa manang. Uhin. Kat Arnel mo tinagan ti anak yo. Ay na, maragsakan na makaamamu ka na kayo. Maragsakan na ta. Ginatang yung amin tilakok nga bibingka ket panagkunak. Adalakid di pa'y sarabok. Wala. Ada nakasagana nga sarabong manang seni. Wen manong nemi napintas launay dedi agundaway tanaangkat. Nagatang da amin di kitinabati nga lakok nga bibingka kanadapay sarabo nga inted da katyak man. Nawuna tagkanagan ti asawa kan ti anak da manong name. Nagtungtong edak manong name sa kumanin kitain ti ubing nga ni Arnel. Napaisamak. Kay ingas nila kay ko na ko nagtinakam ko. Sa bagay manong name ado di kitag kakaingas. Tikat panagkanagan da. Adon di kiti dinamag ni Karen kaniyak manong nemi. Ket naistoryak met amin nga ninakay ko ket dati nga bus driver nga nadisgrasya ket saanen nga makapagmaneho. Ken naipiksagpay iti anak ektrik na saanen nga nagtuloy pa nga nagbasa ti inaunami. Ket posible nga kastantumet iti mapasamak iti inaudimi. Ket nasiputak manong nemi. Tinaon na gasan na ay ni Karen. Ket dinamag na. No sa dinuteyan mi. Tagano ka kadimanang. Baka makapasyar kami mat sa jay. Sakbay nga agsubli kami jay Hawaii. Manang seni. Kinuna ni Karen manong name banag anakas dawak. Imbis sa maklayan ket imbaga kano kasano nga makadanon da iti ayan mi manong. Iti ba nagahawid ko manong name nakalaglag antirik nak tadyak maawatan no aniretoy nga anek ekek. Ipadamag kunto nga dagos iti asawa kindo makasang petak kunak tinakam ko. Ngayon, sa anak ikan iti gundaway. Buhay manong name. Iso nga, irita makaida kamin ison ti panangipadamag ko kenkwana ket nas daw nga nakangeg itinagan nga Karen. Wen. Ibaga ko may di apa mga nakasagpetak nga mga trabaho dito ken sa ambat nga agtal na isuna nga mga sikaso isuna kini June kanang iti tarakad tamano. Iso nga di kaida kami manong nemi. Inyos track matanak may panggap kini Karen nga dia anak da Arnel tinagan. Karen ko nam seni wen kinunakmat nga dagos manong name. Imbagag pa nga Edgar tinagan ti medyo nataingan nga asawa na. Kanagnagan mo ti anak da. Saan lang nga dayta? Kaing ingas mo pa 5 taon na. Putot mo sa amat dahil honey. Kinanaksak ng katawa manong. Ngamawan tinauray kong reaksyon ni Arnel nga asawa. Inarakop ko isuna. Nariknak tinaunag nga sanain na. Ano man ti kasi na mo honey. Ti kasasad ti biyag tayo itang.
Uno na dyan nga, Karen. Ano kasensan na ay mo? Tika sa saan tayo? Uno ni Karen. Oray, ibagam kanya kita nga putot mo na dyan nga anak ni Karen. Sana ka mamatikan ka. Oray, ibagam nga nagkarelasyon kayo, idi ka ni Karen. Sana ka mamati. Diyak mamati nga maaramin mo. Tagasano kuma? Nakasingsigpet ka nga asawak, di ba? Ewan din niya man naman ako na a relasyon mo idi ka ni Karen. Hana ka din nagbidot iti nagay ko, Arnel? Ada ka di relasyon nyo idi day dyan ka Karen, ha? Manong nemidyak pulos pagarupen nga pudno iti atap uno pudno iti panangipapan ko. Nga radya nga Karen nga namamok nga asawa ti medyo lakayan nga Hawaiano manong nemi nga danda iti lima ti tawen na nga lalaki nga anak ngagnagan iti Arnel ka nagnagan ti asawa. Inya nga kulang yung baga manong nemi nga oray no ibaga na nga da relasyon da dadya nga Karen kat sa anak ang mamati kabutan nasingbet ti asawa. Niyam ko nanakit din manong. Awan din yaman nga namakuna nga relasyon mo idi kini Karen. Kahit mo sawan? No. Isuman day jay day di Karen at inulunga. Rimuk atak manong nemi iti panangarakop ko iti asawak. Diyak mong gustuhan manong nemi tinangag ko kenkwana. Manong nemi kamu no husto ti panagdangag ko no saan. Pakiulit man. Arnel pakiulit mo man timbagam. Kaslatsahan ko nangag. Bimangon ti asawak manong nemi sa nagsanggir iti headboard ti Katrebi. Bimangon nakmet nga nagtugaw iti asimango ken kuana ket inuray ko nga agtimik manen ti asawak. Seni honey. Pakawanin na. Nagilimit akin ka. Arnel, ada iti babae nga agnagan iti Karen nga taga Claveria Cagayan. Masansan nga glugan iti bus ngay mamanehok. Aging nga nagpatulong kanya. Ang nagpagpakasi. Nasuportarak ti panagbasa na. Oh my God! Arnel, saan ka nga agangangawa kasta? Sana agangangaw. Hindi ko mapilang ipudno akang kang amtsaklay magkanit to red kanawantin. Gundaway ko nga mangirugi no kasado. At ay di tinulungan kang dangan ti Karen nga taga Claveria tap no makapagbasa. Simkan di asik kang kuana. Imanugutak. Ngayon tinakayat asawin nga ti pagbayad na kitibagina. Rinespetok ti kinababae na para kanya kat anak ko isuna. Ngayon ti makabagturpusin. Ida sakbay nga nagsinan ti dalan mi. Insakot na. Tibagi na kanya. Oh my God! Apay nga talaga yung baganda ito eh. Shhh! Makaring na kita anak na. Liniputan na! Shhh! Saan ka nga liniputan? Diyak kumakayat hindi. Ngam nagpakpakaasi. Nagbalina ka na patigkan ko na pakawarin ng seni, honey. Numampay tinutupak isuna, di na kahit asawan nga panang lipot ko keng ka. Awan di sa bali nga nayat ko no saan nga siksika. Da kayo karagitan nakta. Inaput ko tirupak manong naimikat ng sangit at naganugugag. Hinarakop nakmat ti asawak sa nainulit-ulit ti dumawdaw at iti pamakawan ko. Yung apay nga italangan na amuak. No saan ko nga nakita na diya Karen. No isuman dahil ti Karen nga tinulungan ti asawak. Sampay ko mga limtaw ti paliman ti asawak. Arnel, sini pakawanin na. Hamong ka di nga iso nga na disgrasya ka ta dinusa na ka ni Apo Diyos. Nabasol ko ka dito tumulong. Basol ko ka di nga tinulungak ni Karen. Basol ko ka di nga pinagak tigid daw na. Ngayon sagot na ti magina kaniya. Ngam apay nga italang nga impudnom. Dahil dati may isa nga basol ko. Iso nga pakawarin na ako.
Inarakop nak manin ti asawak manong nemi aging gabi nalis kung tenday ta nga arakop na. Saan ko nga rumbeng agurahin ti asawak no pay adda sakit nga anak eken tiriknak manong. Uwen. Kadam-kadlaeng manong nemi digiti panakapasan-paset digiti pakasalitahan. Kadam-kadlaeng manong nemi no agplano nga talaga niya po Diyos. Dawan sa bali nga kin plano iti dahi ito na saan ng suna. Na mamok da karen ken ti asawa na nga ti anak dakit agnagan ti arna na kanagnagan ken kaiingas ti asawa nga deta tinangrugyan nga limtaw ti baysa nga paliman nga idi manong nemi nga imbaga ni Karen nga mabalin tumet nga pumasyar da iti ayan mi ket dinamag na no kasano ti makaumay makapan iti ayan mi nga imbaga kmen ket imbay paysuda manong nemi imbay da kinam kadlaing manong aya. Imay da nga gasawa manong nemi agraman kini Arnel nga anak da. Jack may ladawan tiriknak numaragsakan na kuno saan. Isuda lang nga aginat imay manong. Sanga simurot ni Willie nga asawa ni Karen manong. Isuda lang nga gina timay. Kete ko na akong Jack amo nurumbing nga maragsakan na kuno saan. Dagamit laki ni Gigi ti adda iti sango ti balay ta adda digiti agama nga Arnel ken Junior iti likod. Nera na idi manong naming awang klase da Gigi. Sa anak ba't kanapan nagangkat kanapan naglako ti bingka. Pinastrek ko ida. Inyam amok ti anak ko sa kumet inyam amo ida iti anak ko. Ket nakigdot ni Gigi idi mangig na nga Arnel tinagan ti ubing. Iniawat ni Karen kanyak tibit-bit na dakkel a plastic bag. Sarabuyo, manang. Nangtad ka man iti na. Sabadi manin da ito. Agyaman na Karen. Ada nilakay ko dito likod. Kaduan ni Junior mi. Anak, ingka ibaga kay ni papang mo Ada da tita Karen ko na. Inbiling ko iti anak ko manong nemi kata nagtungpalmat nga dago si Suna. Numanan agsabat dagiti matami kini Karen manong nemi. Kaslad na kayat nang ibaga. Ngem di nalaeng maibaga. Kaslad na kayat nang saludsudan. Ngem awan sumungaw ka digiti bibig na. Kaslamat kanya kayat ko kumamit nga damagan no iso ni Karen. No iso ti Karen nga tinulungan ti asawa. Aging gang isumit lang ti muna nga nagtimek manang Seni. Karen. Among kadiga nakadakdakil ti utang ko na yung paganakim kini manong Arnel. Nukas ta? Siya ti Karen nga tinulungan ti asawa. Pakawanin na manang nubasol ko. Edi panakairagping ko ti biyagyo nga gasawa. Pinilit ko idi ni Kuya nga awatin na tisakot ko kenkwana. Iso nga da napasamak mi. Kat ni Arnel, tuy anak ko. Tibunga, day di nga napasamak mi. Oh my God! Dakil idin di tiyan ko, idi umay as asawa and da Edgar. Nagbalik bayan da. Ken kayat na ti agasawa. Kat siya ti pinili na, tabaong iso na. Sa Jakilaveria, ngayon pasangay ko ni Arnel. Sakam nagpahaway, hindi mapabunyakan ni Suna. Manang ulitek, pakawanan na. Ngayon siya ti mga ipaneknek nga awan sa baling ay nayat ni Arnel. Ni Manong Arnel no saan nga saksi ka, dakdakay lang. Isong pakawanan na kami kini Manong Arnel, Manang Seni. Manong Nemi nakabimpindas pa ng ilawlawag ni Karen no kasano ti nga nagsabat ti dalanda kini Arnel nga asawa. Idam kadlaay nga manong. Basta driver sweet lover. Ti asawa ko naklano awan ti madi nga aramid na. Tanasing pet nga rod para kanya. Nga madagayam na limad nga alalya na manong. Timulong iti may isang estudyante. Nga di agturpusan ni Karen. Insagot met ni Karen ti kinabirhen. Kat nagbalin
Nagiasawa ni Karen iti maysa nga baog nga Hawaiano nga adda putot ti asawak Arnel tinagan na ti putot na kini Aren uno kini Karen. Sa amin nga napuputan manong nemi nga dumdum nga gayaman ni Arnel. Kastamat tanda Gigi kini Junior iti salaysay ni Karen. Ini makita ni Karen ni Arnel. Kinitanak nga sila dumawat iti pamalubos ko. Kas nalaybagbaga, manang, mabaling ka di nga arakupek ti asawa. Huwan manong nemi kasla dumawat iti pamalubos ko ket nagtung edak nga nangaprus iti rupak. Gabot na mabasan iti luwa. Diya ka mo no anya ti kay papanan deta nga panagluak manong nemi ket na imatangag. Wano na imatangan mi nga giina ti panagin narakop. Wano pa nangarakop ni Karen iti asawa. Inasad ganmet da Gigi kini Junior ti ubing nga ni Arnel sa da inarakop ti kapsat da. Nagitak abinanismet ti asawak ti arakop keng kuhanan ni Karen. Intuloy ko tinagsangit manong. Intuloy ko tinagsangit nga diya kamunuan niya ti kay papanan dahi nga sangit. Nga anak ektirik nak kem pusok. Nuragsak ka di, wano di dahi, dahi ito yung sangit. Ngayon patsek nga ragsak. Patsek nga ragsak di kay papanan dahi ito yung anak eko manong nemi da ni Karen. Kat tinulungan ti anak, ti asawak. Malagip ko lang unay manong nemi da di ko nakidi kini Arnel. Anya ti amom, Arnel. Managtulong namet iti patat nga tao sang kadi. Amang ano, dan tudumteng karagin na tulungan ta kat tulungan na tamet. Ang mga nudumteng tao nga umaymat mang tulong karata. Madamdama pa'y manong nemi nariknak ti arakop kanyak ni Karen. Manang pakawanan na kinuna nangagsang-sangit manong kawan ti basol mo Karen. Kawan ti basol yo. Kinunak manong nemi ket binalas ko ti panangarakop ni Karen kanyak. Sa ako na pamat inarakop ni ubing nga Arnel. Namaminsan manong nemikat kasladyak mamati. Kasla na kay imposible dagiti pasamak. Ngayon patsyak nga nagam amin da ito iti Diyos. Awan ti dakas agagem ti asawak iti tulungan na. Awan ti dakas agagem ti asawak iti itutulong na kinikaren. Adinamat ninamnama ti supapak da ita at tulong. Kat ita manong nemi. Marigatan kami amang paadal karigiduang anak mi. Dimteng ni Karen. Anak kasarak iti sa balipahi nga daan ti balitok a puso. Nga iso da ito ni Edgar. Tapno isumiten ti mang tulong kada kami manong. Manang Jenny, Karen, no aping ay mayak. Sa nga kabuta, mahiliwak ni Arnel nga asawam. Among para kanyak, saan nga umanay? Ti panangipai ko, ti amin ko. Akas panang supapak ko, ti naimbag, panagpuspuso ti asawam. Ngagapu keng kuwana, kat isupay ti makaigapu no apay. Ngayon nagkanak na apo Diyos ti gasgasat ko. Tanakadano nagsadyahaway. Numumpay sa Jikalaber yung impas ngay ko ti anak ko. Ngayon nakadano rin sa Jihaway. Kaya nakasaysayaan ni Edgar ka na kami. Ni Edgar nga napintas di trabaho na. Tultulungan mi di kakabsat ko. Tultulungan mi di kabagyan mi. So nakagasgasat ko na ita. Nagamamuta manang. Ngayon ito pa nagamamuta. Nasa pulak no sa dinut pakasaraka kini Manong Arnel. Ite kasta kasasad na. Rumbeng una nga tulungan kayo. Tulungan kayo manang sini. Na kami nga agasawa timang paadal kaya giniduangan na kayo. Wan manong nemi kas idinamnamak imbaga mismo ni Karen di amin. Naman pa iya, saan pa napintas kan na nananay nga nalawag ti amin manong. Nagipangal daw dagiti agina a Karen kan ti ubing Arnel kada kami kad nakarakraksak kami manong.
Nangrona idi taulitin nga ikari ni Karen nga isuda nga agasawa ti makamo iti so amin nga gastusan digiti duwang anak mi aging ga makapagturpos da iti kolehiyo. Makitak tiragsak ti rupa digiti kabsat nga junior ken kastamateng kini Gigi manong na ini. Ket kasta nga ron tinabasamak manong. Ini agpakhadan dagiti agina balbaliw nga naging narakop manong name da Arnel ken ni Karen. Ken kastamaten manong name iti panaging narakop mi panangarakop dagiti kakabsat dagiti agkabsat iti kabsat da. Iti panangarakop kumet a panangubba ken ni Arnel nga ubing. Manong June Gigi agsublikam tumanen. Asakbay nga agsublikam sa di Hawaii. Kadwak to ni Edgar nga umay kada kayo. Tapno doa kami matlaing agasawa iti makisarita kada kayo. Kat kasta nga rin tinapasamak manong nemi rimanyag nga limawag tirupa titunggal may sa kada kami manong. Nangro na kada giti duwang anak ko. Nangro din iti ipakaamon ni Karen nga umaydan manong. Insaganaan mi ida manong. Yan tangi ket ato taraken nagiti agama. Tingwen. Ketuwen. Nagayab kami pa kadagiti karuban manong nemi ket kunada. Ay, Seni, anya ka dito okasyon aya. Kaslada paspasong nga nyo sa kaili. Aduda. Basit da laeng anti. Sino da? Talo da lang. Nag-asawa ken may isang anak. Grabe nga rin nga naka-imimas digiti na isagana ako na wala na special nga tao ti umay. Dadagang nga special da nga tao. Hawaiano ken Hawaiana. Ay! Gasta! Katamay kami matumulong ata barbaring no magigam kam ti dolyar. Naging narakop da Arnel manon nemi ken ni Edgar ken nakaragraksak da. Nakialamano akmat ken ni Edgar. Nakialamano ket digiti anak ko manon nemi ken ni Edgar. Iri makapagsasawang kami manong nemi inimas da tinangan nakaragragsakmet ni ubing nga Arnel ta imasin na manong nemi digiti na isagahan nga makan nakaragragsak da di nga aldaw manong ganyan makapagsasarita kami at dakam amin nga agkakasango siya ni Arnel nga ubing ni Karen ni Edgar kastawat ang gada Gigi ni June kunahan ni Edgar mag-open kay ti account yo noong pa ikas pagarigan. Adan, manong Edgar. Awang arti sa baling armida nyo, di magdad ka na kami ang asawa di account nyo. Ta, adag iganamita ang akas nga mabalimin nga ibati ka na kayo. Nga mabalin nyo nga pagpadakkel iti negosyo. Parang Arnel, tinto may deposito. Isunto ti aramatin na kita nakyo, iti panagbasa da. Ken, no saan nga umanay? Agkid daw kailan ka na kami. Kat no buwakasyon kami, da kahit mi nga tinawen nga buwakasyon kami, kahit mi nga taros kami di Claveria, sakam umay dito ilawag. No, at pa nakabalin na. Ay, open kayo dito mga Edgar, Karen. Ewan ti pagtanagan nyo. Nukas kasano laing kita palawaik to na ito yung pagtarak na akong ititingkwen. Kahit nukas kasano lang, agbaharami nagtungatin ti artificial na sakak. Kaya naman na pare. Hindi kang pagkidin ti manggastos iti kada iti artificial nga sakam tapno saan ka makunan nga saan ka nagsasarokod. Kasla magic manong nemi dagiti pasama. Ita saanin nga sa kan lading iti anarik ikan tirik na kan pusok manong. Agpaso nagtultuloy iti manong nemi nagsarokod ti asawak nga iditadlan na saka na artificial nga saka na. Huwan manong. Kat di morasan ti panagtarakan na iti manok, pato, kat siyempre nang ted ni Karen iti pinagpaunan na. So dapat naggastos manong nemi iti panakaited iti artificial nga saka na. Nakaragragsak kami. Nakaragragsak agraraw manong nemi di agturpusin ni Junior iti kurso ng engineering. Iti agturpusin ni Gigi manong nemi iti kurso ng accountancy. Iti mangrugin ng agtrabaho di kita anak mi manong. Kat siya manong nemi tinulungan nak ni Karen nagpuunan. Agaramid ka naglako iti bibingka. Saan nga napukaw manong nemi iti awag da kanya nga siya ni bibingka. No pa saan ako nagsursursur.
Nga may suma nung name iti naka-level iti bibingka. Senis bibingka. Nakasursuro ka ng imbag, manong name kadaan kami mat iti pugon o nanyaman na makinerya nga paglutuan, pagprosesan iti maaramid nga bibingka ken maaramid aging ka nga siyempre adumaten di kiti empleyado nga agbungo, agluto, agbungon kanda dumapay manong. Kat umay da ranrantaen dito'y balay idi manong naming ang angkaten. Ada pagtarak nanti asawak ididingwen. Ada negosyo mi nga bibingka. Nagtrabaho di kiti duwangan nak mi gabutan nakapagturpos dan manong ne. Tano agawid da, nakakutse da. Ada pa yung service car manong naming. Ti asawak nga pagbunag na kadagiti bapan nagatangin nga pagpakan na kadagiti dingwen na ken no adda dagiti gumatang ket pa-deliver da dagiti gatang damaten manum nami lugan pagkikargaan da manum nami kadagiti bibingka nga mabanda isursur suporta wano ibagsak kadagiti kayat na ti aglapo sala nagsardeng manum nami daytoy nga negosyo ididrimteng ti pandemya nga mitangag dama manong nemi ket naglukat manen iti operasyon ti amin. Itay na palabas nga Pasko manong nemi tinaudi nga panagbakasyon ti pamilya da Karen Edgar ket dakkelen ni Edgar nga ubing manong naglaying manong nemi nga sa Otiloko. Saan nga mablik ako na. Itay na palabas nga Disyembre manong nemi nakadakdakkel iti crowd dito balay. Tamanaksid iti pamilya da Karen at dapat iti kabagyan ni Karen nga nagapo sa Jack Laveria nga may nagbakasyon dito lawag. Kat siyempre, di kakabagyan mi, di kiti empleyado mi, kada dumpay nga makamamukata kami, tinagpadakkel iti crowd, uno audience, kada ita nga duwang aldaw, nga party-party manong kat nangin ko, dahito nga programa, manong nami, lagi tinapalabas, nga gawawis kadagiti success true to life success story. Yang karikahatak mo't manong nami nga insurat. Kat sabi ko tadamat pa nakaikarina nga maibasa kadito nga programa. Kat adamat may karina manong nami nga adamabati nga adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag kadagiti padam nga dimngag kan nagbuya. No tumulong ka iti padam nga tao kat nasaya at tipanggip mo agsublimat day takatulong iti nasaya at nawagas kan nasaya at napagtumpala. Tuy nga rudagyaman nga pagaya mo Seni iti lawag Seni. Thank you ken ka Seni iting ka pa nang iburay dito true to life success story. Ken thank you kadagiti amin nga nagdengeg ken nagbuyan tun bigat papagayam sa balin tumanin nga napintas nga pakasaritaan tingkam ibasa. Datuin di pagayam yun ni Mano Yuan Nemi Ruiz mangibat-batin tinimbag nga oras kada kay amin nga sa kapada. Babay na po.